Naipagmanen nga oras yu amin papagayam, sumangsang paymanen kada kayo ti programa anang pauluan, libro iti biyag. Mangmangagang dito'y laeng YouTube channel, Brian Altea. Babaen to'y bagayam yu, Brian Agustin. Intun madamdama intay to basaan ti maysa asurat, nga impatulod ti bagayam, anang pailinget itinagan nga Emma, manipod ili iti Cagayan. Ngem sakbay ng papagayam, kayat kuman nga iyawis kada kayo, itingkay panangibinglay kadagiti pakasaritaan nyo iti biyag. Babaen itingkay panag-text iti cellphone number 0912-3767337. Kadagiti saan pa'y amakam mo iti dayto ay YouTube channel, sapulin nyo laeng ti YouTube channel Brian Altea at like, share, and subscribe. Kaplaawan tayo man dagiti kakadwa tayo dito'y syudad iti Baguio, dita la Trinidad, dita Apayao, dita Cagayan, dito'y Ilocos Norte, Ilocos Sur, ken Lawag City. Kastamatan dito'y Dagupan, La Union, Tarlac, ken Bulacan. Naimbag ngayon kay panagdingdingeg papagayam, sapay kumata taginayunin nyo adinggen daytoy a programa. Itagon daway itaakan ito, intayon basaan ti surat nga impatulon ti pagayam a nagpailinged itinagan nga Emma. Kastoy man ti kunana, Dear Manong Brian, umuna iti amin kablaawan kayo man iti naragsak nga orasyo dita YouTube channel. Sapay kuma tamapilimet a maibasa to'y pakasaritaak, tabareng makaibatimet iti adal ken liwliwa kadagiti dungdungeg. Dahito pakasaritaak ket napasamak iti agtawen laeng iti 19. Agpada aman nalon dagiti naganak ko, ket awan maibagak kadakwada, kapu tagpadada anasingpet ken nagaget. Ikagkakumaanda ti mangpaadal kanyak, tapudno ti kunada, ati adal ket para kanyak metlaeng. Irukik man ti agsalaysay, idi ada akon iti maikatlo a tukad iti kolehyo. Namamok ni Alvin, ket nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anang palabas iti sumagmamano nga aldaw, nagdaton kanyak ni Alvin. Ket kaputa makita ken mariknag anasingpet isuna, sinong batak nga rod ti ayat nga idagdaton na. Nagbalin kami nga agayan ayat Manong Brian, ket imbagak met dayta kadagiti naganak ko. Ket may salaeng ti kinidaw na kanyak, ano mabalin, una ay pay ti panagadal ko. Ket pagbalinek nga inspirasyon ti kaayan ayat ko. Nagkariak met kadakwada, asaan ko abaybayan ti panagadal ko. Ket ingkarik pay kadakwada, nga ikagumaak iti makalpas. Kabayatan ti panaglabas ti bulan ken tawen, ada kamin ken ni Alvin iti maudi a tukad iti kolehyo. Idinimteng kada kami ti maysa a pasamak, ajak pulos ni namnama. Gapu ta iti maysa nga aldaw, inawisnak ni Alvin tapno in kami mangan iti maysa a restaurant nga asideg iti pagadalan mi. Jak pulos ni namnama nga ibagana kanyak ti maysa a banag. Gapu ta imbagana kanyak
nga waswasin mi kanon ti relasyon mi. Dinamag ko kenkwana ti makakapu. Ket saan namet nga inlibakan niya nga adda kanon sa bali ngay ayaten na. Awan ti inaramid ko Manong Brian no di tinagsangsangit iti sangwanan ni Alvin. Ngem uray kasta tinapasamak, awan lang ta tinaaramidak. Gaputa dayjayan tinaudi a panagsarita ken panagkita mi ken ni Alvin. Nagsakit para kanya Manong Brian daytoy a napasamak kana kami. Gapu ta inayat ko ni Alvin iti napudno ngem jakpulos ni namnama akastoy laeng ti aramiden na kanyak. Ngem dakkel ti pagyamanak taadda dagiti dadakkel ko gagayem ko kakabagyan mi anangan andi ngay kanyak. Di dakpulos binaybayan Manong Brian. Ket imbagada pay asaya atek ti agadal gapu tadandani akon agturpos. Naglabas pay ti panawen nadanon ti aldaw a panagturpos ko iti kolehyo. Kasta unay ti ragsak dagiti dadakkel ko gapu ta kamaudyanan na ket nakalpasakon iti panagadal ko. Nagkariak nga rod karakwada nga apaman a makabiro kak iti natalged a trabaho ket syakon ti makaammo iti panagbiag mi. Naglabas nga rod ti sumagmamano a bulan nakastreka iti trabaho kas maysa a manursuro iti maysa nga ili ditoy lugar mi. Ditoy nga namammok ni Danilo. Ni Danilo ket maysa met laeng a manursuro. Nagbalin kami a nasinged ken ni Danilo. Agingga a napalabas iti sumagmamano nga aldaw nagdaton kanyak ket gapu ta makita anasingpet ken nagaget ni Danilo sa anak a nagpangadwa anang sungbat kenkuana. Inyam amok nga rod ni Danilo kadagiti dadakkel ko. Ket kasta uray met tiragsak dagiti dadakkel ko gapu ta nakabiro kak metlaeng wenno nakasara kak metlaeng ti lalaki at talaga a para kanyak. Nagtulag kami ken ni Danilo nga agkasar kami ket imbagamet ni Danilo kanyak adumanon dan kadagiti dadakkel na. Kasta nga rod tinapasamak Manong Brian. Agingga anadanon ti aldaw a panagkallay sami ket naragsak ti pamilya a binukelmi. Agingga anaadan kami iti dua nga anak nga isuda ita tililiwami. Awanen ti maibagak pay Manong Brian gapu ta malaksid a nasingpet tinagbalin nga asawak. Nasingpet pay dagiti nagbalin nga anak mi. Nagaget ti asawa ken man nakaawat. No malaglagip ko tinapalabas kasla saan ko a masarakan ti ragsak. Nya magyamanak iti apo gapu ta inted na ni Danilo kanyak. Ket ita dadakkelen dagiti anak mi
ket naragsak kami nga agasawa gapu ta nasingpet dagiti nagbalin nga anak mi. Alakastan manong Brian, agyamanak iti anos mo anang ibasa to'y surat ko. Sapay kuma ta nakaibati ak iti liwliwa ken adal kadagiti dungdungeg. To'y pagayam mo, Emma. Emma, pagayam ko kablaawan ka. Gapu ta saan ka anapukawan itinamnama ken saan ka asimuko. Pudno ti kunada ano maminsan ket makarikna tayo iti saem, makarikna tayo iti ladingit, agapuanan dagiti tao nga inayayat tayo. Ngem kablaawan ka pagayam ko, gapu ta saan mo aginura ni Alvin, nga uray kasjay ti naramid na ken ka. Ket agyaman ka, gapu ta nasarakam, ken namamum ni Danilo, nga isu ita tinagbalin a katakunaynay mo, ken nagbalin nga ama dagiti anak mo. Alawen pagayam ko, sapay kumata agtultuloy ti kinaragsak ti pinukelyo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaibasa ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan nga Emma manipod ili iti kagayan. Tampok ditoy programa tayo, libro iti biag. Inyornos ken imbasa ti pagayam yo, Brian Agustin. Agyaman ang papagayam itingkay panagtingeg iti daytoy a programa, sapay kuma ta nakaibati ak iti sangkabasit aliwliwa. Daytoy nga ti pagayam yo, ako mapkablaaw kada kayo iti naimbag nga oras yu amin. Brian Agustin.